Wa ta ni mẹ kpa. Ma di mẹ, u gba wo ne ma na wẹ, u wa hu mẹ, hu mẹ ni ra. Baba, ọsẹ nian. David ọsẹ. Wa gbọn. Ọ na gbe pipi. Ọ fẹ gbe nọ fia, fia, fia. Nonsense. Hey, so. Ọ na wa ta yẹ. Emwi ne uwẹ ni ta. Wa ke sẹ ọdẹ, wa dẹ yọ. Baba. Ah, ẹko wa mu ẹkin. Isẹ! Isẹ! Awa, o sadi wẹ. O sadi wẹ, wa sadi wẹ, sadi wẹ. Wa sadi wẹ, sadi wẹ. Wẹ, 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 mo ma wẹ pipi da wẹ. I will scrutinize you. Baba, you can win now. Oni ọsẹ. So people stop that. Quiet yourself. Quiet. Uwẹ ni tama wẹ wẹ milk vbe eti ne u dẹ mẹ. Ọ fo nẹ. Wọ na fo. Ba I kha na. Emi ki vbe eti ni dẹ vbe nẹ dia. Ẹ mẹ ta na nian. Erha ọdafẹn, ọ wa mu ukpu rre, de ukpu nọ, ekpagolo nọ, ọ wa kie, ọ na wa tuẹ yọ vbe. Amadi, wa ye obọ ka wo ni dẹ, wẹ si mẹ ne ra, u ya mu. I na rhie, I na rhie vbe a tie ọkpa vbe fridge, I na wẹ ni. Mẹ rhie nẹ. Mẹ rhie, ava tu. Baba, gu nu, gu, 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 gu. Ye wọ sunu. E BP wa nọ. Iyo. I go set you give you belle. You doubt am? I doubt am. Answer am. Eni mẹ wa ya vbiẹ ni, mẹ wa ghe, mẹ wa kua wẹ wa khian kpẹn kpẹn, imẹ na wẹ ne I wa rhan wẹ ọkpa. Mẹ wa ghe gẹ na, ne imẹ wa mu vbe, ọ wa ẹko wa rhie ẹgogo mẹ, ọ khian wa lẹ. Rẹn ke emwi ne ọ sunu mẹ. I na ma ta ẹre ginẹ khu. Ẹhẹn. Na wẹ afa, oya, wa rrie. Ọ ghe, iyẹn ma ọnii disturb iyẹn wa mu vbe. Mẹ wa ghe ẹgogo mwẹ vbe obọ. Wa ye ẹgogo mwẹ o. Wẹ te irẹn te gha dọ la yẹn. Madi! Baba! You dey mad. Abọ mu, ni gbuẹ. You dey craze. Ni gbuẹ. You dey craze. Eh? You dey mad. You dey mad. Ogun dey tear, Ogun dey tear that your head. Ogun dey tear your head. E sister mẹ ma ye rre, irun mu gbọghẹ, irun mu gbọghẹ. Ẹ fi mẹ ni, ya fi wẹ werriegbe. Ọ na hu emwi. Gu mwẹ guan. Ọnii ọkpa ya ro, wa ghi họn oye mwẹ vbe egbe mwẹ, ọ ma hu a. De emwi ne uwẹ khian soba na ye? Ah, emwi rhọkpa i sunu da wẹ. Ah? Yeah, search for back, search for front. Ẹ gue gba sef, mẹ na search wẹ anyhow. Iyuẹ, ah, sister. I na le beans, iyuẹ na wẹ ne I mu beans ya, ne I mu ne irẹn. E beans na vọn kpan gegege ghi mu nene. Ọ na wẹ ne I vbe ya de bread gi irẹn, I na zoza rrie ukpo, I na de bread ne ọ khua, wa miẹn bread ne iyuẹ ẹre. Agege bread. Ọ ma vbe fian mẹ vbe ọyọn, ọkpa na wa lọ ẹre fo. Wa rrie okhuẹ. Tell me what you want. Papa, what's in Nana? Tell me what you want. I need you. What's in Nana? I need you.